Aitäh korraldajatele kutse eest ja hea ilma eest. Vaatan kõiki jooksulki minema, kõiki tulnud käin ChatGPT-t kuulema. Et me kasutame ka oma töös masinõpetajaid, aga meil on süsteemid mõne võrra kompleksemad kui turunduses. Et veel ei ole nii vingeid tulemusi näha ja inimaju on praegu ikkagi selgelt parem. Millest ma siis räägin? Üritan teile anda väikse ülevaate, kuidas biotehnoloogia on oluline üleminekuks ringmajandusele. Ja mida siis maailmas on selles valdkonnas tehtud viimastel aegadel ja ka mida meie tehnoloogia instituudis teeme. Loodetavasti mu slaididel ei ole ühtegi väga väikest komponenti. Ma ei tea, et see nii pisik on, aga loodetavasti saate hakkama. 7 aastat tagasi juba Läänemaailm leppis kokku Pariisi kliimaleppes, kust siis selgelt tuleb välja, et kõige kriitilisem probleem on lahendada siis energiatootmine, ehk meil on vaja minna üle võimalikult kiiresti taastuvenergiale, ehk nii-öelda dekarboniseerida energiatootmine, ehk viia siis süsiniku, fossiilse süsiniku põhiselt tootmiselt üle taastuvenergiale. Aga see ei ole piisav. Lisaks on vaja meil samal ajal minna üle ka meie selliselt väga mugavalt, raiskavalt lineaarmajandused, kus me võtame, kasutame, viskame minema, ringmajandusele, kus me võtame, kasutame ja taaskasutame, võtame ringlusse. Ja seal on olulised kaks asja, et lisaks kütustele ka materjalid ja muidugi toit, mida on vaja toota tunduvalt jätkusuutlikumalt tulevikus. Samuti on probleemid nii muidugi CO2-ga kui tööstuslike heitgaasidega ning jäätmetega, millest nii palju ei räägita. Kuidas on probleemid Eestiga? Vahel eestlased tihti ütlevad mulle, et miks sa seda asja uurid, et enne kui Hiina midagi ei tee, siis Eestis ei ole mõtet väga midagi teha. Aga kui vaatame näiteks kas või inimese kohta heitmeid, siis meil on viimasel ajal läinud natuke seis paremaks, aga siiski oleme Euroopa esirinnas. Jäätmetega on lugu üpris hull. 2 aasta pärast on Euroopa Liidu nõudel meil vaja võtta ringluses üle poolte jäätmetest Eestis. Hetkel võtame kuskil 30%. 2 aastaga sellist hüpet teha on väga keeruline ja trahv võib tulla päris kopsakas, nagu kunagi sai Eesti väga valusa suhkrutrahvi, kui te mäletate. Kuidas siis biotehnoloogia võiks aidata just nende materjalide, kemikaalide ja toidu tootmisel? Ehk et me biotehnoloogiaga on võimalik asendada enamus fossiil tehnoloogiatest ja McKinsey instituut on ennustanud, et kuskil 60% kogu maailma nii-öelda toodangust on võimalik toota põhimõtteliselt bioloogia ja sünteetilise bioloogia abil lähikümnendate jooksul. Biotehnoloogia siis vahetab välja sellised vanad tossavad tehased, kus siis me kasutame jätkusuutlike sisendeid, millest ma hiljem põgusalt räägin, kasutab bioloogilise organisme selleks, et toota siis erinevaid vajalikke ühendeid. Nendele, kellele võib-olla biotehnoloogia ei ole nii tuttav, siis mis asi ta üldse on? Ta on põhimõtteliselt tehnoloogia, mis kasutab elusorganisme millegi tootmiseks. Noh, näiteid te kindlasti teate igapäeva elust, võib-olla te ei mõtle selle peale, et see on biotehnoloogia. Jogurt, leib, juust, kõik sellised asjad, ravimid, antibiootikumid, insuliin. Euroopa Liit on küll kahjuks väga tagurlik selles kohas, aga Ameerikas on ka juba müügil kiirelt kasvav lõhe, Aasias vitamiin A, riis ja nii edasi. Lisaks siis ka igasugused materjalid, kemikaalid, kütused. Ja viimasel kümnendil on toimunud väga oluline areng just selleks, et arendada ja parendada neid protsesse, mille abil on võimalik siis veel toota kiiremini ja paremini neid kemikaale ja materjale. Ehk et on tekinud uus valdkond, sünteetiline bioloogia, kus siis integreeritakse bioloogia ja põhimõtteliselt selline inseneerlik mõtlemine, ehk et muuta rakke kui näiteks nagu ka mingit elektroonilist seadet. Nüüd kui vaadata, millised võiksid need toorained olla, mis siis sisendid süsteemile, mis oleksid jätkusuutlikumad kui fossiilsed kütused, siis siin on 2 fookust. On vaadatakse biomassi, kas siis näiteks liigunud selluloosset biomassi, Eesti puhul siis ütleme metsad, puit, siis põllumajandusjäägid, põhk, samuti on Ameerikas populaarne energiavõsa, Eestis näiteks pilliroog. Ja seal need on atraktiivsed toorained, kuna siit on võimalik välja pressida suhkruid. Ja suhkruid oskavad elusorganismid väga hästi kasutada ära enda paljundamiseks ja meie siis tahame need kasutada ära selleks, et nende abil toota mingid ühendeid. Nüüd lisaks suhkrutele
on tegelikult võimalik ka heitgaase ja jäätmeid vaadata kui ressurssi, mitte kui mingisugust jäädet, millest me tahame lahti saada. Ja see on läbi selle, et on olemas tehnoloogiad, kus siis tahkid jäätmed, orgaanilised tahkid jäätmed on võimalik kasifitseerida, ehk muundada siis tahkelest kujult gaasi kujule ja selle gaasi tekiva gaasi kutsutakse sünteeskaasiks, see koosneb siis peamiselt vingugaasist, CO2-st ja vesinikust. Samuti on võimalik, et selle aastal oleme just püsti pannud ka Eesti Maaülikooliga esimese pilootseadme, kus on võimalik Eestis tahkid jäätmeid gaasistada ja neid protsesse testida. Lisaks nendele gaasistamisprotsessidele on võimalik ka lihtsalt tööstusest põhimõtteliselt korstendest heitgaase kinni püüda. Kuidas tulevikus võiks veel näha, et ei oleks vaja isegi korstnast kinni püüda või kuskil biomassi gasifitseerida? Väga jõudsalt on arenemas nii-öelda DAC-tehnoloogia, mis on siis CO2 otse õhust välja imemine. CO2 tase on küll üpris madal, 0,04%, aga siiski on juba tehnoloogiad, mis on kasutusel Islandil ja Sveitsis, kus see hind on viidud üpris madalaks võrreldes 10 aasta taguse ajaga. Ja see võib saada atraktiivseks, kui meil CO2 kvoodi hind jätkub kasvamist. Ehk et lõppkokkuvõttes ei peagi olema see tehas kuskil mingisuguse protsessi tehase kõrval, vaid me võime neid püsti panna kui iganes maakeral. Vaadates Eesti potentsiaali, siis kohalikest ressurssidest on meil siin ilmselgelt just puidubiomassi, samas nagu ma mainisin, pilliroogu, on ka vetikaid ja põhkupõllumajandus, mida ei kasutata kõige otstarbekamalt hetkel meie arvates. Ja muidugi, nagu ma mainisin, jäätmed ja heitgaasid ka mitmest tööstusest on täiesti mõistlikes kogustes, tööstuslikus mõttes mõistlikes kogustes saadaval. Nüüd, kuidas siis see protsess tegelikult välja näeb, kui me kasutame sellist biotootmisprotsessi? Need toorained siis vastavalt mõningatele eripäradele, neid on võibolla vaja natuke eeltöödelda, võibolla mitte. Igatahes, kui need on ettevalmistatud, siis need söötakse põhimõtteliselt nendele elusorganismidele, mida siis kutsutakse fermentatsiooniks, kus siis need organismid muundavad need nii-öelda toorained siis meile kemikaalideks vajalikeks ühenditeks. Reeglina on vaja ka väikest puhastamist, et sellest nii-öelda produkti segust just see vajaliku puhtusega kemikaal kätte saada, sest ükski tööstus ega tarbija ei võta tõenäoliselt seda isegi kasutusele, kuigi ta on võib-olla tunduvalt madalama keskkonna jalajäljega, kui ta ei anna samasugust nii-öelda siis kvaliteeti sellele tootele või kuhu iganes seda siis edasi kasutakse. Kvaliteedi nõud on väga kõrged, on peavad olema vähemalt ekvivalentsed. Ja üks oluline aspekt, mis on vaja, on tasub mainida, millel on biotehnoloogil suur eelis, ütleme, keemiatööstusega võrreldes. Ehk et me võime siin kasutada sellist riistvara, tarkvara analoogiat. Et biotehnoloogias on võimalik siis ehitada, ütleme, selline suhteliselt universaalne tehas, riistvara, kuhu siis me saame vastavalt vajadusele, mida on vaja meil toota selle protsessi raames, kasutada erinevaid tarkvarasid. Me võtame põhimõtteliselt külmikust välja erinevad tuubid, mikroob 1, 2 ja nii edasi, kes toodavad erinevaid asja vastavalt selle, mida meil täna või homme või järgmine kuu vaja on. Ja me saame neid nii-öelda sinna süsteemi sisse panna, lõpetada uuesti sisse panna, ehk me ei pea ehitama uut tehast. Keemiatööstuses on reeglina nii, et kui sa soovid uut protsessi püsti panna, sa pead ehitama täiesti uue tehase. Ehk et see riistvara, ehk siis see kulu, mis on just sellise tehaste puhul kõige suurem, on tunduvalt madalama riskiga ja kuluga kui keemiatööstuses. Mõned näited hästi küll näha ei ole, aga suhkrutest on näiteks toodetud kõige esimene protsess Ameerika suur keemiatööstus DuPont. Juba 90. lõpul hakkas tootma sünteetilisi kiude. Ameerikas teatavasti enamus kodudes on vaibad, miski pärast neile meeldib vaipade peale kõndida, eriti poriste jalanudega. Siis seda sama nii-öelda põhivaiba komponenti toodetakse pakrite abil suhkrust. On ka toidulisandid, kosmeetika komponendid, muideks genomaatikafirma plastikueelühendid tehakse kilekottideks Hiiumal. Nii et see sama protsess, mis Itaalias on tööstuskaalas, kus ma ka kunagi osalisin osaliselt püstipanemises, siis see sama tootmine näiteks praegu on leiabaset ka Hiiumal. Nüüd väheke ütleme viimase aja tehnoloogiatest, mis küll kahjuks ei ole Euroopa Liitu jõudnud, jällegi meie tagurlike poliitikate pärast geneetiliselt ja inseneeritud organismide suhtes. Võib-olla olete proovinud Beyond Meat burgereid või vorste või mida iganes, siis
Ameerikas vähemalt UK's on müügil ka Impossible Foodsi sarnased tooted, kus siis kasutatakse selliseid, ütleme siis liha, maitse ja lõhna aineid, mis on toodetud samuti organismide abil. Euroopa Liidus kahjuks neid veel hetkel turule tuua ei saa. Üks teema, millest on üpris vähe juttu, millest ma ei maininud varem keskkonna hoiu mõttes, lämmastiku reostus on tohutu probleem maailmas. Lämmastiku väetisi kasutatakse tohutult palju, lekivad põhjavette, kadu on väga suur. Ameerika ettevõtte biotpaja on arendanud välja mikroobikooslused, mida pritsides põldudel siis nii-öelda taimedele on need bakterid võimalised õhust püüdma lämmastiku. Ehk et põhimõtteliselt väetada ei ole vaja, saagised on kõrgemad. Ameerikas järjekordselt plahvatab Euroopas maailmaministeeriumis paar inimesed on teadlikud sellisest tehnoloogiast. Aga jah, sellised tabusõnad, et muudame geneetilised organisme, isegi kui me otsed ei tarbi neid või kasutame neid millegi tegemiseks, on siiski veel Euroopas väga tagurikud kahjuks. Ja viimane näide, mis on võib-olla kõige huvitavam, on Ameerika ettevõtte, kes on arendanud välja superpaplid, mis ei tolmle ja mis kasvavad kiiremini ja mis on tohutult resistentsed toksiliste ainete suhtes. Ja praegu pannakse, isutatakse neid massiliselt Ameerikas vanadesse kaevandustesse, kaevandusaladesse, mis ka Eestis on teatavasti sööti. Ida-Virma oli kunagi fenooli katastroof, huvitav lahendus, kuidas jällegi CO2 siduda ja võib-olla ka keskkonda parandada. Heitgaasidest on toodetud ka mitmeid produkte. Võite osta mitte küll Eestist, ma küll ise Sara poes ei käi, aga välismaal Sara poes võib osta kleite, mis on tehtud heitgaasidest, samade bakteritega, keda meie uurime laboris. On toodetud lennukikütust ja muid huvitavaid ühendeid. Nüüd lisaks sellele on ka protsesse, mis fokuseerivad toidule või siis söödale, ehk siis kalatööstusele või loomatööstusele, et toota sööta kas siis CO2-st, vesinikust või näiteks metaanist. Selles valdkonnas ma mainin võib-olla kaasfermentatsiooni, mida me selles valdkonnas Eestis teeme. Asutasime labori 2019 aastal Euroopa Liidu projekti näol. Oleme püsti pannud maailmatasemel labori, kus me siis tegeleme põhimõtteliselt väga lihtsustatud öeldes nende bakterite uurimisega, võimalikult eri tasemel, vaatame geene, valke, igasuguseid muid asju ja siis korreme kõik need andmed kokku, et matemaatiliselt modelleerida seda rakku arvutis, et me saaksime ennustada paremini ja kiiremini kui see, et me läheme manuaalselt ja teeme neid rakke laboris kõik testiks ära. Üks näide, mida on võimalik teha, võtsime looduses olevast bakterist, kes suudab toota atraktiivsed bioplastikud, PHB-d, võtsime need geenid, panime oma nendest rakkudesse ja söötas neile siis heitgaase. Tööstus heitgaase on võimalik toota biologunevat bioplasti. Hea näide ringmajandusest. Tulevik on ka üpris huvitav ja põnev meie jaoks. Hiljaaegu saime Euroopa Liidust suure toetuse tiimingu grandi näol Digibio projektile, kus siis oleme loomas, eestikeelset vastet pole veel loodud, biofounderit, kus põhimõtteliselt on meil võimalik luua väga kiiresti ja robotiseeritult neid rakke suuremas mahus kui praegu käsitsi. Ehk et me oleme võimelised läbi viima selliseid inseneerimistsükleid, kus me disainime, ehitame, testime ja siis õpime sellest palju kiiremini. Ja lihtsalt paar näidet, mida me siis teeme, me hakkame DNA-d ise sünteesima, hakkame neid rakke looma, ka rakuvabaseid süsteemi testima ja lõpuks siis on vaja ka muidu ka neid süsteemi testida ja mõõta, mida nad teevad. Selleks on meil olemas platformid, kuidas siis üksikud rakke vaadata, kuidas kultuure uurida, neid kasvatada ja muidugi ka mõõta erinevaid asju, nende sees DNA-d, valke ja koopiaid. Ja lisaks kõik need andmed jällegi kasutuselt kogutakse kokku, arendamisel saab olema suur andmetöötlusplatvorm, mille alusel siis need andmed söödavad meile järgmise ringi ette uusi disaine ja sealt see tsükkel niimoodi võiks käima minna. Sellise kiire ülevaate ma teile praegu andsin, loodetavasti oli midagi kasulikku. Tänan tähelepanu eest ja vastan hea meelega küsimustele. Tere, aitäh, väga huvitav. Et tõite välja, et on nagu see vastuseus Euroopas, aga kas te oskaksite öelda nagu kolm põhilist erinevalt vallast vastuseisu nagu põhjendust? Et miks inimesed suhtuvad siuksesse bioinseneeriasse nagu noh, ettevaatusega? Need võivad olla eri valdkonnast ka. Ja teine küsimus oleks võib-olla, et ma mõtlen, mis see oli. Kas meie tarbimispidu võib siis nagu jätkuda? Et selles suhtes, et meil läheb kõik vanaviisi edasi, sest me lahendame kõik selle
fossiil teema ära nagu bioabil või on mingi midagi veel seal peidus? Ja, ma ei ole psühholoogi haridusega, aga esimese küsimuse vastuseks ma pakun, et see on mingis mõttes selline dogma, et miski pärast arvatakse, et kui taimi lihtsalt ristatakse, nagu aastasadu on tehtud ja on tulnud päris ka halbu näited sellest, mis välja tulla võib, siis seda justkui usaldatakse, aga kui keegi laboris valge kitliga täpselt muudab ühe kemikaali nukleotiidi DNA-s teiseks, siis see justkui on nagu potentsiaalselt pahatahtlik, et siin on, ma arvan, sellised hirmud inimestel, muidugi suur ka lobi on seal osas mängus, kes selle tehnoloogiate vastu võitleb, aga võibolla oluline on ka teadlikus. Mäletan kunagi Mart Saarma mainis, et Euroopa Liidus tehti küsitlus inimeste käes seal umbes 2007 aastal, et kui palju inimesed teavad, kas te sööte geene. 80% Euroopa inimesed vastasid, ei söö, siis ta mõtlesid, et me võime siis ära lõpetada selle loengu ja laial minna, et põhimõtteliselt kõik, mida te sööte, kõik sisaldab geeni peal vee põhimõtteliselt. Et see võib ka olla osa vastus teisele küsimusele, ei kindlasti, ma arvan, seda pidu ei tasu pidada sellise tempoga, sest me lõpuks lihtsalt riisustame ja lõhume selle peoplatsi ära, kus me siin opereerime, et mina Elon Muski usku ei ole, et ma ei taha Marsile kolida, ma mõtlen, et võiks selle planeedi korda teha kõigepealt. Aga kindlasti need tehnoloogiad loodetavasti aitavad kaasa, aga kindlasti need ei ole need, mis nüüd meil lasevad edasi niimoodi siin lõbusalt tarvida. Tegelikult andsite sellise standard vastuse, et ma tegelikult ootasin, et te tegelete selle valdkonnaga, et ma pooldan uuendusi ja kõike seda. Aga ma tahan tajuda, et inimesed, kes tegelevad selle valdkonnaga, tajuvad nagu neid tegelike, mitte demagoogilisi vastuseid. Et seal on hulga sügavamad põhjused, mis on seotud kogu selle keskkonnaga, kui seal luua uusi organisme ja vaadata, kuidas nad üldisesse ökosüsteemi suhtuvad ja kõik suhestuvad. Et võibolla te ei taha seda avalikult öelda, aga ma nagu, see oleks hästi tore, kui te nagu tõsiselt ütleksite, mis oleks need lahendused siukestele muredele. Või mis on need murekohad? Aitäh. Ma ei oska... Kaks valdkonda oleks võinud veel ju olla, millest ma rääkin. Aga okei. Ma ei tea täpselt, mida te... Ma ei varja küll midagi. Ma räägin oma parimuse teadmise näol, et pigem ma arvan, et see on... Ma arvan ise, et see on nagu hirm, et enamus need süsteemid, millest me räägime, need on täiesti fikseeritud nendesse süsteemidesse. Nad ei saa lekkida keskkonda selles mõttes. Et selles mõttes sellist hirmu võrreldes sellega, mis praegu on näiteks keemiatööstuses või muudes protsessides, sellega me kuidagi elame. Aga uute asjadega alati on võibolla alguses selline... väike vastuseis, aga võibolla see ei ole ammendav vastus teie küsimusele võibolla siiski, jah. Okei, et selles suhtes lihtsalt, et ka sellistes sõnumitesse need on hästi toredad suhtuma selles suhtes vastutustundlikult, et ei jääks kõlama nagu seda, et on kaks leeri, ühed pooldavad ühte, teised teist, et kui me tegelikult tahame probleeme lahendada, siis me peame tõsiselt mõtlema nagu väga laiapõhjaliselt. Et ei tekiks neid leere. Ja selles suhtes, et ma võin hüpoteetiliselt hakata vaidlema siin, et laborist võib ka midagi lekkida, et see ei ole nagu see koht, et tegelikult on nagu sellest sügavamat lahendust vaja. Ma ise unustasin ka ära, mis ma täpselt mõtlesin, kui te neid tutvustasite. Aga igastas see on väga äge teema ja mul on hea meel, et sellega Eestis tegeletakse. Ja mida vabam see tegelemine on, seda toredam, aga see eetika pool ja see mure pool ei tohi olla, et teadlased, las lähme, sest et... Me leiutasime plasti kui igavese materjali ka ja nüüd me istume tohutu probleemi otsas. Ei, kindlasti mitte. Me ei üritagi kui minna. Pigem me oleme, kes teevad ja siis inimesed reguleerivad, mida me saame teha. Mõelge selle peale, et kõik, mida te tarbite, kas seda on vaja tarbida, kas seda saaks tarbida kuidagi jätkusuutlikumalt. Ja võibolla siis mõelda selle peale lähtuvalt siin eelmisest küsimusest, et kas... Kas teil on küsimusi, kas on midagi ebaselget, kas on probleeme usaldusega või uute tehnoloogiate kasutusele võtuga. Ja meie oleme alati valmis rääkima ja arutama, andan parima, et maailma parandada.